los conductores de la Milpa charlaron en el pase en vivo por primera vez. Tras renunciar a Flor de equipo alegando su agenda cargada de trabajo, Flor Peña debutó hace unas semanas con La Puta Ama, el programa que está pegadito después del AME en la grilla nocturna de América y que recibió bastantes críticas desde que empezó. Y el miércoles 15 de junio, por primera vez Flor y Ángel de Brito hicieron un pase en vivo en el que charlaron sobre temas varios, pero que estuvo signado por la picardía y la complicidad que ganaron con los años. No en vano, los dos fueron compañeros de jurado en el Bailando. Hola, Flor Peña, ¿cómo estás? Hace mucho que no nos vemos, arrancó Ángel al inicio del dúplex. Cabe recordar que hace unos meses no más, los conductores competían en las mañanas de El 13 y en Telefe. Nos vimos en distintos estados y en todos los horarios. Pasamos de competir a ser vecinos, siguió el conductor del magazine del canal de Palermo, que le metió picante a la charla en una noche en la que su colega venía del triste golpe de la muerte de su amiga Julieta Ballina. Ahora me querés un poquito más, agregó de Brito, a lo que ella contestó, pícara y divertida, yo dejé de quererte alguna vez. No, vos sos bravo, pero yo no entro en tus bravezas, te dejo que seas bravo solo. ¿Cuándo vamos a hacer el intercambio, de que vos vengas para acá y yo para allá? Lo apuró Florencia, y Ángel disparó, ¿cuándo venís? Vamos a hacer un tire y afloje para ver quién va primero, avanzó ella. Yo vine antes acá, le recordó él, haciendo valer su derecho de piso. Así fue como Flor prometió visitarlos pronto, pero puso una condición, yo voy a ir, pero tienen que venir después todas las angelitas acá.